Саламатсыздар, урматтуу менин каналымдын көрүүчүлөрү. Бүгүн силерге ушул көрөрманым айттыле кайсы снайпер винтовкаларды алыш керек депчи. Айттым эле ушул материал даярдалып атат деп, анан баса бүгүн ушул материал жөнүндө сөз кылам. Негизи мен өзүм страйкбол айрсофт деп коет англисче, орусчасы страйкбол деп коет. Ошол жерде мен командабыздын ошол көзгө атарымын да, снайпермин. Эми биздики оюнчук пластик ок менен аткан мылтыктар менен атабыз. Анан ошондо бирок снайпер болууну баягы чын эле аскер кызматындагы снайперлер менен пикир алмашканыбызда айтышты эле да, бул снайпердин жумушу өтө оор. Анткени снайпер бул математик, баллистикалык калькулятор да, анын мээси мындан айтканда. Ал деген шамалды карайт, аралыкты карайт, чөп кыймылдаганын карайт, жоонун алыстыгын мындай кыймылдаганын карайт, көп нерсесин карап туруп атайын кагазга шамалдын ылдамдыгын, аралыкты дальномер менен эсептеп ушинтип карып иштейт да. Иштеп туруп анан каякка атканда кок каякка учарын түшүнүп тажрыйбанын аркасынан анан атайын ушул мээлегичти, оптикалык мээлегичти тууралап, анын крестерин жылдырып анан биринчи жолу атат. Биринчи жолу аткандан кийин эгерде биринчи ушул расчеттору туура экенин түшүнсө, анан экинчи жолу атып ушул максатка жетет. Өтө тажрыйбалуу снайперлер биринчи эле жолу баллистикалык расчеттерди кылып так тиет да. Ошентип өтө тажрыйбалуу снайперлердин орточо аралыгы 400-700 метр. Аябай тажрыйбалуу дүйнөлүк чемпиондордун аралыгы 1000-1200 метр. А эми баягы дүйнөлүк рекорддор 2200-3000 метрге чейин жеткендер бар. Алар бирок баягы чоң калибрдеги оор мылтыктарды колдонот да, баары M82 ошондо кыргыздардын арасынан ушундай снайперлердин санын көбөйтүш үчүн абдан көп аракет керек. Бул оңой иш эмес. Снайперлер бул мыктылардын мыктысы да, укмуштардын укмушу десе болот. Ушундайлар табыш керек, ушундайлар тарбиялаш керек. Кол койгон келеби ал? Ал оор нерсе. Снайпердин ошол 1000 кишиден бири снайпер болуп чыгат. Ошондо кандай жол бар? Ошондо жасалма акыл менен коштолгон, атайын компьютер менен иштеген акылдуу снайпердик винтовкалар бар. Бүгүнкү күнү снайперлик винтовка трекинг поинт деген бар. 2022 жылы, өткөн жылы баасы 15000 доллардан 17000 долларга чейин жеткен. Бул деген укмуш мылтык. Бул эмне деген билдирет? Мисалы үчүн ушул мылтык менен не профессионал, профессионал эмес, жөнөкөй эле жаран алып, анын ички аспаптарын колдонуп чемпионду утуп койгон. Атайын көп жылдуу тажрыйбалуу снайпер көзгө атар ушул профессионал эмес адам менен, бирок колунда ушул трекинг поинт деген мылтык бар адам менен жана ошол сыноодон өткөндө профессионал эмес тажрыйбалуу снайпер утуп койду. Бул деген винтовка эмне менен коштолгон? Бул винтовка өзү атайын ошол компания менен жасалат, трекинг поинт. Винтовканын өзүндө атайын мээлегич болот. Ал мээлегич өзү жалгыз кетпейт. Ал винтовкада бир топ 8-9 ашык кошумча жабдык менен жабдыланат. Ушул винтовка өзү атайын программалык код менен иштейт, Linux менен иштейт жана Wi-Fi'ды талап кылат, интернетти талап кылат. Анткени бул винтовка ат арнасында интернетке кошулуп, серверге кошулуп, серверден расчетторду алып, анан иштейт. Ушул винтовка негизи ушул трекинг поинт ар кайсы винтовканы алып ушундай так атчу винтовка сыяктууларды жасаганга мүмкүнчүлүгү бар. Анткени мунун негизги аспабы бул эки нерсеси да. Биринчи бул атканда тактыгы, экинчиси бул компьютер. Ушул компьютер деген келечекте ким гана болбосун, жөнөкөй жаран болобу, желдет болобу, эгерде колунда ушундай винтовка болсо жана баштапкы окуудан өтсө, бир күндүн ичинде ушул киши профессионал снайперлерден да укмуш болуп калышы ыктымал. Бул винтовканын атайын системасы өзүнүн баягы
аталышы компьютердік системасының. Бұл деген Precision Guided Firearm деген PGF ұшыл системасы іштейді. Ақылды ментовкада мұндай атыш үшін немді қылыш керек. Аласыңыр, күйгіз өсіңыр. Ошында сіздердің асында мұндай екі крест пайда олып. Екі мұндай, қандай десем, бұтауы, бұта. Ошыл екі бұтаны, бір бұта бұл винтовканың оғы тие тұрған жері. Екінші бұта бұл деген ошыл шамал жана башқаларды еске алып тұрып, ошыл тие тұрған жерінің түз атсаңар қайқа тие тұрған отклонение деп варианты. Да? Ошыл екі варианты бір-біріне келішмейінше тақ тие алмайсыңар. Ошыл екі варианты екі бұта тең бір бұта болғандан кейін ашында атсаңар негізі ұшыл 700 метрден 1200 метрге чейін, 1100 метрге чейін аралықта тақ тәжірибалы снайпердей көзге керек болса, көзге атар боласыңар, атасыңар. Бір магазинін ұшыл 10 штук, 5 штук, 20 штук магазиндермен қоштылған. Жалпы салмағы 8 килограмға чейін барады, 7-8 килограмға чейін. Бұл деген негізі снайпер винтовкаларға норм. Өрінішу үшіндай, көр отасыңар, екі көзі бар, екі оптикамен қарайды, және лазердік дәлінамерменен қоштылған. Қайсы жабдықтар бар да ұшыл винтовкада? Лазердік дәлінамер, лазердік диапазонды байқайды. Шамалдың бағытын есептөчі атайын аспап, GPS координаттарды есептөчі модуль, гироскоп бар винтовкада. Оқтың ұшыл алғашқы ұлдамдығын есептөчі калькулятор бар ішінде, магнус эффектін еске алучу калькулятор бар, доплер радары бар, аван тығыздығын есептөчі калькулятор бар. Жана ұшыл винтовкадан винтовкаға қарай, қайсынысы ұзындығы қандай болса, ұшынаның өзін жалпы бұтағының, ұшыл бұтағының ұзындығын есептеп, оқтың ұлдамдығын туралап есептеп чығучу ішкі программасы бар. Негіз үшіндай болот, бір мейлөчі мұлтықты мейлесіне қарайды, бір мейлөчі сұртқа қарайды та мақсатқа. Атардың асында, албетте, мысал үшін атайын автоматикалық бірдархан етілі бар, сілерді мейліп тұрып бассаңар кнопканы, ал деген күтіп-күтіп атшы мүмкін. Негіз үшіндай, бұл қысқа шардық салғылаш үшін вариант үшінде көрініп. Бұл деген орточо аралық қатчо вариант үшінде көрініп, таның компьютердегі көрініш үшінде болады. Кейсте болады үшінде. Негізі іштесі мұндай, мені жана жоғарыда айтқан жындай, мақсатты көресіңір, мақсатқа бұтасы көк болып күйет, анан ошол мақсатқа белгілеп тұрып, аның мылтықты тураласаңар, мейліп, ары бері жөнетіп. Тие тұрчу жерге жеткенде қызыл күйет. Қызыл күйгенде басасыңар күрчокту. Ошондо оқ айвай тақ тиет. 1100 метрге чейін. Жалпы ұшындай. Біздің Қырғызстанға ұшындай винтовкаларда алыш зарыл. Біздің, мысал үшін, ұшыл Марксман полк деген Марксман полкын түзіш керек. Бұл жерге 1000-2000 кишіге ұшындай винтовка алып берсе, бір сирі үйретсе, ар бір желдет көзге атар болады. Ошондо бізге келе тұрған жоу мың жол ойлынады. Анткені бұл деген винтовка айвай ажалды. Дағы ұшыл бір жаңалықты оқысақ, ұшыл винтовка қолданылды өлі соғыштарда. Қолданылып жатады, ұшыл винтовкаларының бірін израильдік алар башқа программна обеспечение іштеп шығып, израильдік спецназ Массад, Шинбет, Сайрет, Маткаль дегендер қолданып жүрішеді. Мысал үшін ұшыл Ирандың атамдық құралды жасаған оқымыштысын Мохсен Фахризадені жақында, ұшыл тағыра қайтқанда, 21 жылдың сентябрында, 20 сентябрында тегергенде, ұшыл статья шыққанда, израильдік спецназ барып Иранның ішіне кіріп, ұшында винтовканы атайын машинен ішіне салып, конструкцияның салмағы 1 тоннаға чейін барып қалды дейді. Өзілері башқа жерде болып, интернет арқылы башқарап, ал машина өтіп баратқан жерден ұшыл ирандық оқымыштыны мейліп, ұшындай жабдықмен жабдылған снайпердің винтовка чоң аралықтан ана атып салып тұр. Ұшындай системалар азыр соғыштың бүгінгі күні болып қалды.
Кыргызстандын тез-тез күчүн жогорулатуу үчүн ушундай курал керек. Биздин кишилер аябай бат үйрөнөт, кыргыздар аябай жакшы жөндөмү бар жаңы нерсеге бак үйрөнгөнгө. Ошон үчүн бул нерсе бизге жарайт. Бул нерсе бизге жарамдуу болот. Эгерде ушул видеону көргөн болсоңор, таанышыңарда баягы коргоо министрликтеги кайсы бир кызматкерлер ушулга жооптуу таанышыңыздардын арасында болсо, анда ушул видеону тасмасын, ссылкасын жөнөтүп койгула. Карашсын, окушсун. Мекенисинин коопсуздугу үчүн ушул нерсе көңүл буруп алышсын, колдонолу.